Zaub muag lawm, qhov no nyob rau ntawm Npab Huaj na, nyob ze ntawm Npab Huaj na. Pom nram tej nram liaj xwb, lawv ua ntau kawg. Qhov no puag pem ces yog peb tsw na, ces muab thiaj rau tej pob kws mas nws thib av tsawg tshaj tab sis tau nyiaj ntau dua na. Qhov no pem ces no yeej tau los dav li 500 600 no na. Tsam no lawv tso dej los ywg, ywg cuag no xwb lawv yeej cab xaim tag rau ces lawv tiv cav kiag paj dej tuaj mus ces nws kiv nws no xwb, kiv kiv twg twg hais tias ntub tag lauj no ces tua cav xwb na. Kuj tha ntxov maim kawg thiab. Kuj tau nqis peev me ntsis na, txawm tau dab tsi los yog yus ua coj los yuav nyiaj yeej tau nqis peev lug tsis hais teb pob kws, teb nplej, teb zaub txhua txhua yam, thuj laj kib txhua txhua yam na. Ces cov no ces ua muag xab phob xwb na. Cov no ces li ib tog li saum tuaj no ces zoo hlais tag, zoo tas zog. Ob peb no li, cov tom no yog cov me zog na, cov tom no lawv tsawm tab tom 600, 600 mas mob ev ua tas tas thiab. Khoov rau hauv av ces maj mam rau li rau nplej rau na, txhua txhua tsob lawm. Puag nram no, puag sab tid los yeej cog yam nkaus na. Qhov no ces yog a xij mas ua zaub xwb. Xauj na, lawv cov tuaj tuaj ua no ces lawv yeej xauj na. Nej thib aiv no pog pem ntsa laj kab pem yog txog cov tsev pem no ces 30 tawm lab na. Ces muab faib rau ob tsw ces ob tsw peb tsw ntawd ces ib leeg kuj yog 10 tawm lab me ntsis thiab xwb. Ces phoom kam lais tau kuj yog ntau khuam thiab. Muab txiav nqi xaim nqi puis tawm tag ces yeej tau laj dav li yog thaj tsam 100 tawm thiab. Tab sis xaim no ces koj yuav ib xyoos no ces koj yuav ib lwm no ces siv ib ob xyoos no na. Loo thwv hniav rau thawj phaum yom. Tab tom nthuav ntawd zoo tsawv thiab.